Okushakira eishomero eri kwebembeirwe omuny'eishengyerokazi wa Bushenyi obwo arikuhwerwaho akakiiko k'eishengyero aha nshonga z'eby'obwegyese. Kandi omuri ebyo byona tukwataniise. Of course nka naritayayire egyo siminti ei bagamba nkagireeta mbwenu nashanga ririya riri omu mbeera mbi so ku twatahiremu nabo bakagira akashaasho. Ahi ndikugambira ekizimbe eki kiri beyond rehabilitation sebo kaawe. Oihireho okuba omu mbeera mbi, eishomero eri nabwo tiririkukora kurungi omu by'emishomere y'abaana. Abantu boona bahikire itwe twine first grade what is that that can be done we, we are ready we are ready by the way on that on top of that I'm ready to give lessons. Eky'okutamu oshemereire ahabw'okuba omuganda naagira ngu kyobiba kyokungura. Mbwenu shi nitubaasa kubiba oburo tuhavesitinge enkyenzi? Ningira ekyo waakihurira tinkuza kugarukamu munonga kusiisa sipiiki yaawe. Am ready to bring teaching aids, learning instructions for P1, first grade nibagikorera omu P1, tibakugikoorera mu P7. Ebyombeko ebingi aha ishomero eri biri omu mbeera mbi munonga kandi abaana n'abashomesa batwire nibakorera omu mbeera egumire. Mugyende mugambire bataahi baanyu, na munonga imwe abeebembezi, ngu ebya busha nibicwa empare. Ku murikuguma mutegyereize ebya gavumenti gavumenti, empare neecweka. Ni nk'ori owaagiire aha marwa g'etereko akategyereza ebya busha ebya busha empare ekacwekyera. Mbwenu imwe nimweteeka okutamu ezaanyu, reero gavumenti ekabashangisiriza ahabw'okuba eri ishomero n'eryanyu, gavumenti yo neeguma neebayambaho. Tugizire abantu baingi bakukyerereza ebishare kurugiirira okuba kwa batensize abazaire, ebishare bikyerererwa kireetera byazingamya entunguuka n'emirimo y'eishomero ahabw'abazaire abamwe. Kandi abamwe abazaire bo baremirwe kimwe, omwana namwohereza ataine bitabo, amwohereza ataine kacuma ataine karaamu, taine yunifoomu wamura haine abu oraba ajwangiremu, Mbwenu enshonga nk'ezo tushanga nizituteera enyima. Kandi omwana ogu ku akuba atari yunifoomu, ataine omu yunifoomu n'abandi, psychologically naaba atokya gye. Omuhwezi wa rdc ahabwa Bushenyi District, William Katsigazi arabwire ba kontrakita abakwasiibwe omurimo ogu okukora omurimo murungi. Obu ndisanga bakozere shadow work nka mukomu mutariija mu ofiisi yange mwikaleyo ahabw'okuba in most cases shadow work nehapeninga ngu Abantu benyini nabo mbasagika omuntu akozere shadow work mbagamba wakwata omwana waitu kandi omwana waitu akozire muno okozire ki hati obu ndamukoma nimwija mu office kyonka nyina kunihira ngu waitu noija kukora omulimo murungi. Okwombeka ekyombeko eki nikwija kumara ameezi mukaaga gonka. Gashakwa Michael Atwakiire.